Fe sefydlon ni'r busnes rhyw 4-5 mlynedd yn ôl ar y fferm deuluol. A rhywbeth o datblygiad oedd e o'r busnes traddodiadol o fagu anifeiliaid i ni'n hunain ar y fferm a prosesu wedyn ni i gynhyrchu cig i ni'n hunain a gwneud y penderfyniad o newid yng ngyrfa i a dilyn y traddodiad teuluol a dechrau cynhyrchu cig a chynnyrch cig i werthu. Mi ddechreuon ni'n cynhyrchu'r pethau traddodiadol mi o'n ni'n neud fel teulu, pethau fel selsig a chigwedd moch traddodiadol a hams traddodiadol. Ond erbyn hyn, ni'n edrych ar ystod eang o pethau sy'n arbenigol, pethau de Ewropeaidd fel salamis a chorizo a sosyn sec. Ond hefyd edrych o pethau gogledd America, ni hyn o'n neud pethau fel frankfurters math Americanedd. Mi ddechreuon ni gyda'r marchnad o ffermwyr oherwydd dyna yw'n gwreiddiau ni. Ac ni'n dal i werthu'n marchnad o ffermwyr. Ond ni hefyd yn gwerthu i siopau ac i rhai o brif chi'n siopau prydyn, llefydd fel Fortnum sy'n ymwneud. Heb y Llywodraeth, bysyn ni byth i datblygu'r busnes fel i ni wedi'i wneud. Bob cam mae'n wahanol fath o cefnogi chi bod. Hyn oed yn y dechrau chi'n cael mentor i helpu ni gyda'r busnes. Unrhyw fath o waith datblygol eisiau gwneud, mi oedd na help gan y Llywodraeth. A wedyn pan ddaethon ni bwynt ble oedd eisiau adeiladu man prosesu pwrpasol, mi gaethon ni grant wedyn i wneud y gwaith yna. A nawr, i ni'n tyfu fel busnes, ni'n fwy'n lwcus iawn gyda staff ar scheme Jobs Growth Wales, ble ni wedi cael aelod o staff wedi ddalu amdano am 6 mis, a i nawr edrych am ail aelod o staff. Mae un o'r pethau sy'n eitha arbennig am rhai o'r pethau cynnyrch i'n gymhyrchu yw bod ni'n defnyddio'r mochyn traddodiadol o Gymru, y mochyn o wahelydd Cymreig. Fi o'n i'n lwcus iawn fel cymdeithas o fridwyr i gael arian gan Ewrop drwy'r Llywodraeth i farchnata'r bryd. A un o'r pethau wnaethon ni oedd treial am enw Ewropeaidd, European Protected Food Name, am traditionally reared pedigree Welsh pork. Nawr mae wedi pasio camau drwy ymhryden, mae fe nawr yn Ewrop, so'r gobeith yw fe gewn ni hynny, a mi fydd porc o'r bryd Cymreig wedyn ni'n cael ei farchnata fel rhywbeth arbenigol. Wrth i ni i dyfu fel busnes, dwi'n gobeithio bod na ddyfodol eitha llywyrchus i gael. A i fod yn onest, i ni'n edrych nawr mae'n tair 5 mlynedd i'r dyfodol, a mwy o wario sy'n siarad ni yn hunain er mwyn cael ei hangi beth ni'n wneud. A drwy wneud hynny, gobeithio sefydlu mwy o swyddi o fewn yn busnes ni yn hunain, ond hefyd gallu prynu o ddiolch mwy o bobl lleol, mwy o ffermwyr lleol, a gwneud mwy o gyfraniad.